តោះបន្ទាប់ទៀតគឺយើងទាញរ៉ូអិចព្រីមបាទគោលបំណងយើងរ៉ូអិចព្រីមអញ្ចឹងចង់ទាញរ៉ូអិចព្រីមយើងលើក
OX អង្គទី 2 បាទអញ្ចឹង x prime ស្មើ x + a និង y prime នេះបាទលើ y អង្គទី 2 គឺបាន y + b អញ្ចឹងដូចនេះបាទចំណុច m prime យើងគឺមានករណីបាទអាប់ស៊ីវាគឺ x + a ករណីវាគឺ y + b បាទតោះឥឡូវយើងទៅមើលចំណុចបន្តទៀតគឺជាទូទៅបាទអញ្ចឹងជាទូទៅចំណុច m prime ដែលមានអាប់ស៊ី x + aអរណេ y + b បាទជារូបភាពនៃចំណុច m ដែលមានអាប់ស៊ី x អរណេ y តាមបំលែងកលនៃ vector p បាទកអរណេ ab អញ្ចឹងបើគឺមានចំណុច m បាទអាប់ស៊ី x អរណេ y ហើយយើងស្គាល់ vector បំលែងកលគឺ vector p កអរណេ ab អញ្ចឹងយើងបានរូបភាពនៃចំណុច m នេះគឺមានអាប់ស៊ីបាទ m' នេះគឺអាប់ស៊ី x + a អរណេ y + b បាទអញ្ចឹងគេកំណត់សេះដោយបាទចំណុច m ដែលមានអាប់ស៊ី x អរណេ y បាទធ្វើបំលែងកលតាម vector p គឺបានចំណុច m prime អាប់ស៊ីវាគឺ x + a អរណេវាគឺ y + b បាទមានន័យថាអាប់ស៊ី x នេះគឺបូកនឹងបាទអាប់ស៊ីរបស់ vector បំលែងកលចំណែកអរណេនេះគឺបាទគឺយើងយកអរណេ y បូកនឹង b បាទដែលជាអរណេរបស់ vector បំលែងកលតោះឥឡូវយើងចូលទៅមើលលំហាត់គំរូទី1ទាំងអស់គ្នាបាទលំហាត់គំរូទី1គឺរោគរូបភាពនៃចំណុច a ដែលមានអាប់ស៊ី2អរណេ3តាមបំលែងកលនៃ vector p ដែលមានកអរណេបានអាប់ស៊ីកអ3អរណេ1បាទអញ្ចឹងប្រធានលំហាត់នេះគឺចង់ឲ្យយើងរករូបភាពនៃចំណុច a បាទតាមបំលែងកលនៃ vector p តោះឥឡូវយើងទៅមើលដំណោះស្រាយទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងយើងតាមរូបមន្តបាទរូបមន្តបំលែងកលនៃចំណុច a បាទតាម vector p នេះគឺយើងបានចំណុច a prime ដែលមានអាប់ស៊ីបាទគឺ x បូក a អរណេនេះគឺ x + b បាទអញ្ចឹងអាប់ស៊ី x អរណេ y យើងគឺបាទ2 3នេះចំណុច AB បាទគឺជាអាប់ស៊ីអរណេរបស់ vector បំលែងកលបាទអញ្ចឹងយើងបានចំណុច A prime យើងគឺបាទអាប់ស៊ី x បូក a អញ្ចឹងគឺ2បាទអាប់ស៊ី x គឺ2បូកនឹង a បាទ a គឺដក3អញ្ចឹង2បូកនឹងដក3ចំណុចអរណេរបស់វាគឺបាទ y យើងគឺបាទ3បូកនឹង b b គឺ1បាទចេញចង្កឹងនេះមកចំណុច a prime យើងមានអាប់ស៊ីដក1អរណេ4បាទអញ្ចឹងយើងឆ្លើយដូចនេះរូបភាពនៃចំណុច a ដែលមានអាប់ស៊ី2អរណេ3គឺជាចំណុច a prime ដែលមានអាប់ស៊ីដក1អរណេ4បាទឥឡូវយើងមើលរូបបងប្អូនគ្នាអញ្ចឹងចំណុច a យើងគឺអាប់ស៊ី2អរណេ3បាទយើងធ្វើបំលែងកលតាម vector p ដែលមានអាប់ស៊ីដក3អរណេ1បាទអញ្ចឹងចំណុច a prime យើងគឺអាប់ស៊ីដក1អរណេ4បាទអញ្ចឹងពីចំណុច a ទៅចំណុច a prime បាទទិសដៅវាដូចនឹងទិសដៅនៃ vector p បាទហើយប្រវែងពី a ទៅ a prime បាទគឺស្មើនឹងប្រវែងនៃ vector p តោះឥឡូវយើងចូលទៅមើលលំហាត់គំរូទី2ទាំងអស់គ្នាបាទរូបភាពនៃចំណុច a ដែលមានអាប់ស៊ី2អរណេ3គឺជាចំណុច a prime ដែលមានអាប់ស៊ី8អរណេ10បាទអញ្ចឹងមានន័យថាលំហាត់នេះគេប្រាប់បាទគេប្រាប់ចំណុចហើយនឹងប្រាប់រូបភាពរបស់វាបាទគេសួររក vector បំលែងកលបាទគឺ vector p តើយើងដោះស្រាយតាមណាតោះឥឡូវមើលដំណោះស្រាយទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងបាទតាមរូបមន្ត vector បំលែងកលបាទ vector p នេះគឺស្មើនឹង vector a a prime បាទគឺ vector ដែលមានចំណុចកលជាចំណុច a ហើយចុងរបស់វាគឺជាចំណុច a prime បាទអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែបាទកណនេះមកគឺ vector ដែលកាត់តាមពីចំណុច a និង a prime បាទអញ្ចឹងយើងយកអាប់ស៊ីរបស់ចំណុចចុងដល់អាប់ស៊ីចំណុចគល់បាទគឺ x prime ដល់ x ចំណែកអរណេរបស់វាគឺបាទ y prime ដល់ y របស់ a នេះបាទអញ្ចឹង y prime ដល់ y អញ្ចឹងយើងកណនេះមកបាទ x prime យើង8ដល់ x យើងគឺ2បាទ y prime យើងគឺដល់10ដល់ y យើងគឺ3កាមេរ៉ាគឺអាប់ស៊ី6អរណេដក13បាទអញ្ចឹងយើងឆ្លើយមកដូចនេះ vector បំលែងកលយើងគឺ vector p អាប់ស៊ី6អរណេដក13អញ្ចឹងសរុបមកវិញបាទបើយើង scroll ចំណុចហើយនៅ scroll រូបភាពរបស់វាយើងចង់រក vector បំលែងកលគឺយើងគ្រាន់តែរក vector a a prime បាទគឺ vector ដែលមានកលជាចំណុច a ហើយចង់របស់វាគឺជាចំណុច a prime តោះឥឡូវយើងចូលទៅមើលលំហាត់គំរូទី3ទាំងអស់គ្នាបាទគេមានចំណុច a prime ដែលមានអាប់ស៊ី8អរណេ10បាទជារូបភាពនៃចំណុច a
tam omlaing kel nai vector p da mien apsis 1 oranai 2 ba sumnu ke su rop ko oranai nai chumnoch chumnoch a ba chang lomha ni ke ke sko ke sko rup tiep ke su rop ba chumnoch a ba ta jeung rop tam na ba chang ta rup pamuan jeung ke ba chumnoch a da mien apsis x oranai y ba thveu omlaing kel tam vector p ke ba chumnoch a prim da mien apsis vi ke x bộc a oran này với y bộc b ba chăng dương ba chumnu có oran này này chumnu a prim ba đoi 8 hay đọ 10 hay dương tiếng rớp ba x nưng y ba pru a hay nưng b cứ dương skol ba chăng thì bán chumnu a prim apsis x bộc a oran này bộc b cứ sma nưng ba a prim cứ ba x bộc 1 pru a nưng sma 1 ba oran này với y bộc 2 ba pru b dương nưng cứ sma 2 rồi hai dương ao bị sma chumnu a prim dương mà cứ apsis 8 oran này đọ 10 ba chăng dương tiếng bán ba apsis sma apsis chăng x bộc 1 sma 8 ba dương tiếng mà x sma 7 1 y bộc 2 sma đọ 10 ba dương tiếng mà y sma đọ 7 chăng được nị ba chumnu a dương cứ mien apsis 7 oran này đọ 10 ta ờ lại dương châu tới mờ lom hạt cầm rô tí 4 1 tiếp cứ ba rớp rụp hiếp này sẽ mấy phép bằng tuốt PX bộ P gửi xe mạng đọc ta bằng lãnh cơ bệnh tờ P chẳng rụp hiếp này sẽ mấy phép bằng tuốt và cứ chiếm bằng tuốt mũi tiền và ta nhận được bằng tuốt nó ta mà ta ở đây dùng mơ đồng nọ sẵn sàng và đồng bóng dùng dâu chùm lạch âm là mình áp xích X ở đằng này gửi và chia chùm lạch mũi để sát ăn lơ bằng tuốt là cái ảo và hai dùng dâu chùm lạch âm prim là mình áp xích X prim ở đằng này gửi prim và chia rụp hiệp này chúng ta ập chẳng tam rụp mòn và chúng ta ấm là mình áp xích ích oran này gạch và thưa bằng lạnh cơ tam vị tờ p cứ những bàn chúng ta ấm prim là mình áp xích ích bộ á oran này gạch bộ b và chẳng những bán và những tâm có oran này là chúng ta ấm prim nhiều mắt chẳng ích prim những cái sma và ích bộ á và a những sma 4 chẳng ích prim những sma ích bộ 4 và chúng ta oran này gạch prim chứ và cứ sma nó gạch bộ b tại bề dương sma đỏ pram trên y prim dương sma y đó đỏ pram và tôi mắc cái dương tiên đó tầm lại x và dương tiên đó x dương lực buồn ao thì mùi chắc x sma x prim đỏ buồn và hai dương tiên đó y và y sma y prim lực pram thầm mốc được bán bố pram và tôi bên tiên đó x nên y được hai và dương giờ tầm lại x y đi và cứ tôi chấm nốt không sma cao mình tốt là cái ảo ấy và chắc mà tôi bây giờ chấm nốt nó dương sum rule là tập hóa các bạn và sumai ca cứ pi x prim bộc bay gạch prim sma bay và chẳng đôi ni rụp hiệp này bằng tuột pi x bộc bay gạch sma đọc và chia bằng tuột đại miên sumai ca pi x prim bộc bay gạch prim sma bay và rước những ai trong nô x prim gạch prim là đói x gạch và chẳng sumai ca cứ pi x bộc bay gạch sma bay à lấy những mơ rụp ngọc này và chẳng bằng tuột bọc màu này cứ chia bằng tuột và bằng tuột đám bằng tuột nó dương thưa bằng lạnh cao tăng bệnh tờ p đại miên áp xích 4 oran ấy và đọ pram chứng chúng ta bây giờ thêm lạnh cờ mắc kinh bàn một tuần thứ mấy mỗi đại miên số mấy cá pi x bộc bảy cái số mặt bảy hai bàn tuần thứ pi bàn thứ sáu này và sáu này ta lấy dương từ mười lăm hạt anh học vật học này và chứng minh rằng chúng muốn bù lăm hạt nên học này à xả lỏng anh học vật lăm hạt này bác và minh chúng ta cùng nói chéo ai cầm mình xuống nó cần cái video bạn và dương chúc khi nào mình đi một tuần tiếp cứ bấm like chọn và sau mà cuốn sách đọc cả tiết sinh